Африкера Гвинея-Бисау пачхьалкхан коьртачу шахьарахь Нохчийчоьнан куьйгалхочун ден Кадыров Ахьмадан цӀарах урам хир бу. Цунах лаьцна дӀахьедина Кадыров Рамзана Соьлжа-ГӀала пачхьалкхан президент Умару Сисоко Эмбало коьртехь волуш делегаци еанчул тӀаьхьа. Бакъду, Гвинея-Бисаун официалан зорбанашкахь цӀе хийцар бина хаамаш бац. Нохчийчохь Кадыров Ахьмадан цӀе лелош ю 300 сов объект. Мемориалан, Human Rights Watch бакъонашларъярхоша билгалдаьккхира регионехь культан васт кхуллуш хиларх. Гвинея-Бисаура тобано республикехь масех де даьккхира. Кадыровн Telegram-каналера видеохь гуш ду хьешашца Соьлжа-ГӀала гойтуш. Иштта бигира уьш Гуьмсерчу Путинан цӀарахчу Оьрсийчоьнан спецназан университете. Цигахь украинерчу тӀаме баха йолахой кечбо. Делегацин векало Кадыровн кӀантан кхиазхо волчу Адамна хьийхира цигахь шайн пачхьалкхера эскархоша герз тоха Ӏамош дарс ло аьлла. 16 шо долу Кадыров Адам масех кӀира хьалха куратор хӀоттийнера оццу Ӏамош дӀахьочу меттехь. Нохчийчохь чӀагӀдарехь, шен ден кхерамзаллин урхаллин куьйгалла деш ву иза. Хьажа-хӀотта баьхкинарш дӀабаханчул тӀаьхьа жамӀ деш Кадыров Рамзана дӀахьедира, Гвинея-Бисауран векалша аьлла, Нохчийчоь кхиоран зен деллачух шаьш пайда оьцур бу шайн пачхьалкхехь аьлла. Гвинея-Бисау уггар къен пачхьалкхех цхьаъ ю. Американ машаран фондан зерашца цо уггар лахарчух меттиг дӀалаьцна ца кхуьучу пачхьалкхашна юкъера рейтингехь. ТӀаьхьарчу 10 шарахь и пачхьалкхе дуьненан юкъара наркотрафик лелочеран куп хилла дӀахӀоьттина. Билгалдоккху Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн наркотикаш къийсам латточу урхалло. Это вписывается в попытки... Уьш бахкар догӀуш ду Кадыров Рамзанан раж дуккха а шерашкахь шайн Ӏедал легитиме хилийта хьийзарца. Шаьш дуьненан юкъарчу тӀегӀанехь дош лелаш долуш санна дӀагайта лаарца. Понятно, что в данный момент... Кхеташ ду, карарчу хенахь хала ду мелла а лараме нах Нохчийчу кхайкха. Долчух тоам бан безаш хьал ду. Ткъа хӀара Гвинея-Бисаун президент ву. Амма иза мегаш ву пиаран. А это вот президент Гвинеи-Бисау. Ну, что поделать, можно использовать это как пиар. Кадыров Рамзан, цуьнан го Американ, Евробертан, иштта кхечу пачхьалкхийн санкцийн тептаре баьхна бу, Оьрсийчоьно Украинехь бен тӀом къобалбарна, республикехь адамийн бакъонаш хьешарна.